Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Bujang Kepo. Sekarang Bang Jem lagi berada di Lubuk Gading 4 Blok E, lagi mengepokan tentang ikan-ikan cupang di Uye Beta Bugih Lamo Project. Saksikan keseruan kami, cek Kridos videonya.
kami meliput ikan cupang di Fram Uye Bugilamo Project. Saksikan terus channel kami Bujang Kepo. Terima kasih teman-teman. Thank you.